Phekjaknai manwini naitukmungo teisa kaham samung nukjakha Amtoli thanani police ni bwkhaktwi. Tangsalni horo huijak koktwmani bisingtwi police Tripura University gana amchaini simi brown sugar ni logi khoroksa siklano romkha police. Kwrak salo bono police ni remand sanwi adaloto tisajaknai hwnwi saklaikha Amtoli thanani OC Ranjit Debnath. Satai kwlaio police ni thani huijak koktwmani bisingtwi koktwma sokpaikha Tripura University bwskangni amchaio khoroksa sikla phekjaknai manwi phalnani bagwi phainai hwnwi. Abo haikheno tangsalni horo police naitukmung khlaikha. Aphuruno a amchaini simi Juton Miyani mungwi khoroksa siklano romwi naitukmung khlaikha. Naitukmungo kaitham packet brown sugar mankha. Aboni logi Juton Miyano bo romkha police. Hati rogo phekjaknai manwini dor wngnai 1,20,000 hwnwi. Kwrak salo bono police remand sanwi adaloto tisajaknai. কালকে রাত্র অনুমান 10:30টার দিকে আমাদের কাছে একটা খবর ছিল যে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি সংলগ্ন এক এলাকাতে কিছু drugs, brown sugar কেনা বেচা হবে। তো সেই অনুযায়ী আমরা ওত পেতে বসি এবং যখনই ও আসে তখন ওর কাছে আমরা এই তিনটা পেয়েছি, কিন্তু যার কাছে বিক্রি করতে এসেছিল তাকে আমরা, মানে ঠিক টাইমিং মিলেনি, তার জন্য আমরা তাকেও পাইনি। তো তাকে আজকে আমরা রিমান্ডে আনছি, রিমান্ডে এনে জিজ্ঞাসাবাদ করে কার কাছে বিক্রি করার জন্য এসেছে আমরা তাদেরকে আজকে অ্যারেস্ট করার চেষ্টা করব। ভবিষ্যতে কি আর অন্য কেউ যদি বাকিগুলো প্রয়োজন হয়? হ্যাঁ, যে মানে এটা কেনার জন্য এসেছিল, তো তার সাথে জড়িত থাকবেই, তার জন্য আমরা তাকে আজকে রিমান্ডে আনছি। ওর কাছে কি আর কিছু পাওয়া গেছে? আর একটা মোবাইল পাওয়া গেছে, আর কোনো টাকা পয়সা কিছু পাওয়া যায়নি। শুধু তিন প্যাকেট ইয়ে পাওয়া গেছে, ব্রাউন সুগার, যেটা প্রায় বাজার মূল্য এখন 1,20,000 টাকার মতো। Bureau Report, Kokkhorang.